tudalen 8, penod 1, Rhwng y Brwyn. Penod sy'n gosod allan patrwm gweddill y nofel, lle mae Gwyn ac Owain ar ôl bod yn ffet Llan yn mynd i chwarae armi yn ymyl Nant y Ceirw yng nghanol y Brwyn ac o dan yr hen greafolau. Mae Owain yn disgyn, ac mae Gwyn yn ysgwyddo baich y canlyniadau. Trodd y car i fiath yr hen ffarm fynydd a pharcio gyda golchinnaid dan eildor Certos. O sedd gyrwr y car daeth dyn yn ei 50. Dyn gydnerth rwydd i symudiadau. Roedd yn llewis i grisgorau, ond yn gwisgo hyd ei het gantel frown a daflau gysgod diwedd pnawn droso'n uchau wyneb a phar o lygau llwydlas. Synodd ei law lydan hael at handlen drws cefn y car a phwyso'r botwm bawd. Diolch yn Richard! Powliodd 2 fachgen 10 ac 11 oed allan o'r car a redeg i fyny'r buarth. Dilynwyd y 2 gan lais blinedig gwraig ymynu o sedd y teithio blaen i bod yn tynnu sgidiau cyn mynd i'r tŷ. Cadeithio nhw i nid, fedde'r dyn yn dyner, bod iawn iddyn nhw gael mollol. Dal i rwgnach am wraig wrth nhw godi gweddillion y ffansi dres o fwt y car a mynd â nhw y bocsys cacini a brechdaned y bywau bag i ciniau cote i mewn i'r tŷ. Hwde, fedd Richard Lloyd, mi'n ei baned. Hwdi dy draed i fyny. Ond doedd wyw i ynid Lloyd gollwng a wyna tŷ i neb, blinder neu beidio, ac ei llofft i newid yr aeth i gŵr, fel y bechgyn. Byddoedd Richard Lloyd i lawr i'r gegin, roedd ei wraig yn gosod y bwr, barod i de. Y tu ôl iddi ar y soffa sydd â 2 fachgen. Symudodd Richard Lloyd o weld y 2 yno ar olwg chwip dyn ar ei hwynebau fod na bechyd i bod. Gododd ail ar y bechgyn, a gofyn i ynid Lloyd beth oedd ei le. Chwifiodd hithel o'n llaw o gyllu llwyau gyfeiriad y 2 iog. Mae pwt am oi fan hyn, medda hi, a dechrau gosod y bwr yn meddwl fod y ffyn pys a pha newydd na. Rhai brynes i o farchnad pen beilir wrth o swytha. Yr union beth mae bechgyn bach i hangen i wneud gynnu paffio. Dychodd yn llym ar y 2. Fe'i malen nhw'r mewn rhyw ffwl o gem ryfel miwn. Dychodd ar ei gŵr. Cyn i Richard Lloyd fethu a chadw i wyneb sydd, fe ddedodd wrth y bechgyn, ia, ddylech chi ddim cymryd pys a pha a chantein unid. Yna chwynegodd, ond mi dwi'n dall eich awydd chi. Taflodd o lwg sydyn i'w gyfeirio i wraig. Isio riffles da chi, ia? Nodiodd y 2 a hwyneben golio. Gynosgoi edrychedd i wraig aeth Richard Lloyd yn ei flaen. Os ywch chi'r Certws ac edrych yn y cefn y tu ôl i'r wraig gnifio, mi welwch chi 2 neu 2 elsen. Diwiswch 1, ewch â hi'r gweithio, llifiwch un i hanner. Bydych chi'n gwybod stilio yn saff, yn ydych chi? Nodiodd y 2 unwaith eto. Mi wneith reiffl iawn i bob un o'n chi. Edrychodd y 2 arno, yn torri bole eisiau mynd, ond heb fod yn siŵr a ddylia nhw rhag bod mwy o drefn i'w ddweud. Dechrau Richard Lloyd ar y 2, ar ei wynebau glân awyddus a gwahanol i'w gilydd. Yna gwynodd, ffwrach chi a tacle. Sgathodd y 2 am y drws a thrwyddo gan geisio gwisgo sgidiau trymion a rhedeg ar yr un pryd. Peidiwch â bod hir, byddai ni Lloyd yn uchel. Bydd ti'n barod mewn llai na hanner awr. Wedi iddyn nhw fynd. Gododd ail ar ei gŵr. Wyt ti'n sbwylio'r bechgyn yna? Dw, atebodd Richard Lloyd yn serchog a dechrau gwisgo sgidiau. Tynodd ar y criau tynhau. Yna dechrau ei wraig yn torri pentwr o slisiau gwyn o doth fawr newydd fel ein, ac wtitha hefyd. Oedd hi'n 10 mlynedd ys i gwyn ac Owain ddod atyn o'i flaen cwm. 10 mlynedd ys i farcred tu newydd i mam farw, wrth roi genedigaeth i Owain. Ac ychydig yn llai na hynny as i Emrys i tad hefyd farw disgyn o ben tas wair a slapio carreg glas yr hen lawr dyrnu. Emrys oedd tîn yn nyth teulu blaen cwm, a Richard Lloyd yn frawd hynna iddo. Gafodd Richard ac Enid Lloyd yn ddiblant, oedd hi'n naturiol ddigon pan fydd farw Margaret i Enid yn didi newydd am gyfnod i helpu Emrys efo 2 fach. Pan fydd farw Emrys, daeth Enid ar bechgyn i flaen cwm. Aeth Richard Lloyd o tŷ, ac wedi cael drws ar ei ôl ar hosodd o'r giat fach ac edrych i lawr y buath a drws agored y gweithdy. O 1 munud neu 2, daeth y bechgyn i'r golwg.
I gwynt yn un dwrn, a'i tamaid alsen yn y llall. Welodd y ddau Richard Lloyd, a throi i'w gyfarch. Cododd Gwyn ei law yn llawen ac anwyddiolch. Cododd Owain ei alsen yn uchel. Dyrnodd hi'r awyr fel gwron yn taros o liwta i ffordd i'r gad. A ddinodd Richard Lloyd, ias oer yn llithro i fyny asgwrn cefn ac yn crychu blew ei war. Roedd rhyfel, yr air rhyfel byd yn benodol, yn dal i fod yn fara benyddiol i'r wlad, bod 15 mlynedd o mwy wedi bod dim mynd heibio sydd o ddod I ben. Oedd hi'n anodd dychrynllid I osgoi, a'r arwyddo oedd arno o hyd. Roedd gwleidyddion, papurau newydd, y BBC, ffilmiau, cyhoeddwyr comics plant, pawb oedd yn uniaethu a'r cryf a'r cyfiawn yn dal I ymborthu ar ysbryd a phrofiadau y rhyfel. Cododd Richard Lloyd ei law I atal y bechgyn. Yna gadawodd hi ddisgyn yn ôl i'w ochr. Nyn o'r tad bechgyn oedd yno. Oedd yn iawn nhw'n cael eu hwyl, ond oedd ei gydwybod yn cymau. Ar y llethre uwch ben Blaen Cwm gorwyddau sgerbydau ac injans awyrennau bomio Lancaster a Flying Fortress. A'r rheini oedd yn weddillion dwy o'r anffodion milwrol a fu ar y berwi. Ond oedd y gwaharddiad ar y ddau fachgen rwan ond yn cynyddu'r hydoliaeth oedd yn ysgoi I chwarae rhyfel. Rhywbeth Richard Lloyd fawd a bysedd gwydn I law dde yn erbyn I gilydd, a gwylio'r milwyr bach yn mynd o'r golwg heipiau gornel y Certos. Dalwyd I edrych am yr eiliadau. Yn ysgwariaeth, gaeth I ollwng y cwn a'i bwydo. Heb bod ymhell o Flaen Cwm, I fyny gyfeiriad Bwlchman Gwynedd mae Nant y Ceirw. Nant fechan fyrlymus sy'n tarddu o Oslys Cadabronwen ac yn cwympo'n wisgi am oddeutu chwarter milltir I lawr o'r gryg cyn glanio a'i thraed I fyny yng ngwaelod y cwm. Yno mae'n gyfarfod â Nant Fynydd arall, Llawenog, ac yn ymuno hi I chympini cyntaf ar ei gwybdaeth dragwyddol I lan y môr. Wrth bwrw ei lawr o'r ron, mae Nant y Ceirw'n llifo dros a thrwy creiciau cennog glas ac ysbaclo gweiddiau hen griafolen. Yn union o dan y creiciau'r griafolen, mae hi wedi cafnu cyfres o bylle, dim mwy na disgwyl does, ac ymylon o gerig mawrion llyfn a styciau frwyn a chlystociau tyn o laswell byr y mynydd. Yma y dawradar, y sgwarnog, a'r defaid sydd wedi cymryd lle'r Ceirw I yfed, yn dawel ac yn ddifygythiad. Yma hefyd y dwy Gwyn ac Owain I chwarae. Y prynawn hwnnw Owain oedd yn arwain. Edodd at y wal a safau ar ochr Blaen Cwm y Nant ac ar annau gaea'r ffarm oddi wrth y mynydd a swatiodd yn ei lliol. Galwodd Gwyn at ei law a gwneud arwydd I swatio'n ymyl. O'n I dwrgiat I redu'r ochr isau'r ffordd, medde, yn distawr ac i'r gelyn glywed, a croliad o'r rheini at y Nant. Wedyn nhw'n uneidio dos y Nant mynd I fyny ar ei ochr ac tacio nhw at yn ôl. Oedd yn gêm debyg i'r un oedd nhw wedi chwarae yn y ffet yn gynharach efo Mike, milwr o'r ddangosfar fyddai'n diriogaethol. Cyn hir roedden nhw'n gorwedd ar ei boliaeth y Nant. Pwyntiodd Owain at y brwyn. Dyna'r un am I fanna. Pan di dair gair, nhw'n I ambwsio nhw. Ti barod? Nodiodd Gwyn. Ond oedd o ddim yn barod. Y chwarae armi di bod iawn yn llawn efo Mike, ond yma yn y cwm, wrth y Nant, oedd yn beth diethyr, a god, ac yn ei flino. Panidiodd Owain ar ei draed dros y Nant ac I ganol y brwyn a rhosodd Gwyn lle roedd o. Wylodd I frawd am ychydig yn curo ac yn chwalu'r tyswau gwyrddio'n. Gwandawodd ar y ffrwydratau gwefus a boch riglo'r cwm peirion trwynol ac ar y blwydiadau. Machine gun on left, get down Johnny, attack, attack! A gwthiodd I alsen I ganol yr hedyn, o'i olwg. Ddychodd I Nant, i'w lli disglau'r byw, a chlywodd I feddyliau'n rhedeg I ni, ac efo hi. Llithodd I law yn raddol I ganol bwrlwm y swigod lle disgynnau ffrwd I bwll ac adael I ymylon a pelaenau gloiw gyffwrdd I difysydd a'i cosi a gwerd yr oer I chwalu. Cododd I lygyd I edrych ar Owain, ac nid arwr rhyfer welai, yn chwalu gylynion o Victor a'r Hotspur a'r War Picture Library, ond bachgen yn chwalu brwyn. Meddyliodd am ddehirwydd yn Go Richard wrth i'r blethu swp o'r gwian gwirthion I wneud rhiglen brwyn iddo. Ac amdano fo'i hun yn gynnwr I gyd wrth nhw cerig o'r Nant i'w rhoi yn loch yr rhiglen I wneud y sŵn. Meddyliodd mor falch yr oedd o wedi iddo lwyddo am y tro cyntaf neu chwi pryfaid at yr ha, ac am antienid yn gwneud basgedi bach iddo fo ac Owain adeg Helma von Duon, oherwydd bod I sysbennu yn rhy drwm.
bydd nhw I llai cario. Sylwodd Owain arna'n dalu o'r wedd yno. A synhwyrodd bod pellter mwy na lled nant rhwngddyn nhw. Gadawodd o gyrchlygu, a eith eistedd yn mynd I frawd. Beth yn fynd yn cyfandos o dingo draws y nant mwyn chwythu fyny'r bom ffactori na fancw. Disgrifiodd y llwybr a'i ddys, I fyny'r graig at y grefolen, a draws y nant ar hyd I changen isa hi, nidio'r gangen i'r graig gron na fancw, ac yna draw I wal gerig wal y ffactori. Sbia, mi wsyn I rein fel explosives. A thynod dwyd gytrusen wag o'i boced. Cyma di hwnna, mi gymau a llall. Cymerodd Gwyn I gytrusen, a chododd y ddau fachgen ar ei traed a loncian I fyny'r creici at y grefolen. Munud neu ddau ddiweddarach oedd Owain yn symud ar hyd y gangen fawr isa ac uwchben y nant. O, na, gwyddodd. Maen nhw di'n gweld I. Maen nhw'n dechrau syth rhaid mi neidio. Gwyliodd Gwyn oedd I frawd droi ar y gangen a gwthio hun oddi arni. Edodd I lawr at y graig I frichio ar led ei glos byr yn clipian o gwmpas I goesau I siwmper wai werdd yn llenwi fel hwyl am ei gorff a'i reichiau. Gyrhaeddodd I sgidiau trymion y graig. A llithro. Sythodd I goesau draws y graig a thaflwyd o'i lawr yn galed ar ei gefn. Trawodd I ben yn erbyn y graig a diflannodd y braw oedd wedi llenwi wyneb eiliad ynghynt fel dŵr I dywod. Wrth I wlygu dy droi am yn ôl i'w ben a dwy'n I canlu llai lliw efo nhw. Gorwyddai heb symud. Nidiodd Gwyn a draws y nant ac I fyny'r graig. Penliniodd yn ymyl I frawd a chyffodd I foch a chefni fysydd. Oedd y wyneb Gwyn a llonydd a drygyd ynghau. Gwthiodd Gwyn I fraich chwyth o dan o Owain, ac yna I dde dan I liniau. Sythodd I gefn ac yna I goesau, a chododd I frawd o'r graig. Yna, yn tîm symud yn y pwysau fydd I chreuodd, gam ar y tro, am y tŷ. Dwi'n meddwl dylen nhw fynd I ysgol dre yn hytrach nac i'r wain, medde Enid Lloyd. Roedd hi di sioncio ar ôl I ffyned ac roedd y ffet a'r Carnival Queen I fand pres I drefnusrwydd a Mrs McAlpine yn beirniadur fancy dress wedi gadael I hôl. Ysgolfonaidd oedd ysgol dre, un byr hen, ac roedd yn arfer gweddol gyffredin I blant teuluoedd fferm dyffrynodd y ffin I mynychu. Sy'n hawdd gwyfusa Richard Lloyd a chait I gilydd. Bydd o'n gyfle iddyn nhw. Mi all dewid Owen yna, sbia lle mae rwan. Swindon. Y llais rhywle yn gweiddi. Cododd Richard Lloyd I ben. Yn y munud, aeth I ffenest heb ateb y cwestiwn a daeth gan I wraig. Dychodd I lawr y buarth. O, fachgen I. Yno, ac Owain yn ei frichiau, a'i wyneb yn wyngal chwyn gan straen I faich ei bryder oedd Gwyn, yn gwegian cerdded at y tŷ. Enid, ffonia Dr. Emlyn. Redodd Richard Lloyd am y drws.